Ai mi kuwa om san ni tu mo. Sili aqua kan ngay na tu lang aqua kan. Le sila nga sa wala le. Le sila. Sa hang zong ka tiya tiya ti cho. Chuang tu po hi lian lo wa chu ba. Chu zong tu sa kanila po. Ang te pa hi dai pe ni kol san min shul thai kem. Tun la ya mai sia po a sexy thai ang bari na nin cha ya. Ab mi pa po sexy thai ang bari na nin cha ya. Bai po hin sexy ma mo tu wang tu na sexy ni. Lai mi lin din sai pinang mo. Jadi kakak fuhi. Chu chang kang le mai. Kapu chalin chu khat ka sa do cha hai. Kafuhi na fuhi kafuhan ni nge chan. He mi kuwa ma san ni chu mo ka bai hian nu nia. Chu wang tu na kuwa. Chalin ke 이게 가 소리죠. kapu anh ba cái hết suy yên anh hết chọn suy đó chặt xí mà em để cho nó mà suy luôn. He mi fui cha na chan ni chu mo. Adang hi ai in zom box ya mi ti lo da na ti hi ka du ve sim sim ti na ma hi na cha ta ni. Ai ai sian ta dia na ta ti ni da dia ni mo. cho nên kapu ấy cái upgrade này Hey chu mo. mà gì rồi He mi mo he tia a chiat na chan hi chu mo. Kan lai thar lai ka na tha a lui to a chian. cho nên kapu ấy really aku rong itu kan nghe chân nghe chân nghe He mi puak na chan hi chu mo. Ma na kan na pinga tu na chu na ron kuan. In mol. Kal teu in ang lo